Atur ira raksasa nungkah. Ih, né mangkin atur uningayang titiang, dikalaning mandeg makadi baos kaki Sang Maraka Yaksa. Resomahnya teka nyarit. Ning ngawinayang mandeg reké baos kaki Sang Maraka Yaksa, riantukan somah dané né mangkin parabda. Magambah nyangkol pianak. Napi malih buat sapetekan ipun somahnyané sinambi manyerit nyangkol minakadi pianak ipuné. Nyonyon nyolambe ngalayuh. Tanpa baju né mangkin ipun raksasi nyeritin minakadi kaki Sang Maraka Yaksa, bih Déwa Ratu Agung. Nyonyon danéné lambih pisan maglayungan. Ageng luir kulkul kembar. Yéning baosang tibuat nyonyon ipun raksasa luh, bih Déwa Ratu Agung, waluya kadi kulkulé kembar ikabaos. Basang benting pungsa déma lontot ngenah. Tios ring nyonyon ipuné ané lambih paglayung makadadua, bih, né mangkin basang ipuné nik waluya kadi pepengkah pungsa danéné nyerorok kakantenang. Makamben poléng pandalan. Napi malih yéning baosang kekamenan ipun raksasa luh, makamen poléng waluya kadi panunggun karang. Duur antud sanget genting. Tur maning dikalaning punika tibuat kekamenan ipun raksasa luh, tutuah gantut pisan, duur entud maka cendeknyané. Bulan batis kuning samah. Anak iya mula raksasa, bih Déwa Ratu Agung, né mangkin kacihnayang minakadi bulun batis ipuné, bih, mawasana samah pisan. Kukun macan manggih kala. Kawuwuhin taler ipun raksasa luh, bih Déwa Ratu Agung kabinawa makalung-kalung kukun macan mangkin pun. Bagempel maplilitan. Bih nita Déwa Ratu Agung baosan né mangkin bok ipun raksasa luh. Gempel maplilitan reti kakantenang. Pasurante muacekrek gigilangan. Kadulurin katekaning buat rupanipun raksasa luh, bih, Déwa Ratu Agung, waluya kadi tulang kakaput kulit, cekrok gigine ipun rangap pisan. Caling lengkong lanying pisan. Ngares-resin ati asing-asing sang sane ngatonang, ne mangkin calingipune mawasana trajek lanying pisan. Sat pedang mancut urip. Yaning buat calingipun raksasa luh waluya kadi pedang ane mangan, ane gumanti ngetep baong kadi punika. Bungut lawar linggah nyebat. Maduluran bungutipun raksasa luh rangap waluya kadi bungut buaya reke kabaos. Luir kori manjing ka kubur. Mapawiwit sangkaning luir pisan, linggah ne mangkin bungutipun raksasa, waluya kadi kori macelep irika ring tengahing kubure. Udang bangken buron jatma. Nah, kuina akudang bangken buron, akudang jelema, suba katadah tekining ya raksasa luh. Mangaranjing ka basangnya sat-sat semua. Indike punika ane ngawinayang saha nik basangipun raksasa luh, waluya kadi sema buat basangipune.